We, mama, yu pikin de a nowtu. Yu pikin de a nowtu. Kon yepi wi. Sonten, sonten yu pikin abi tranga ede. Mama, kon yepi unu. Anga ala sakafasi, a so wi e kari yu kon. Fu kon puru yu pikin. Bikasi yu na mama kaba. A so wi e aksi mama fu kon yepi unu. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e suku mi. Nanga saka den pikin e kari mi. Nanga dyendye den pikin e suku mi. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e suku mi. Nanga saka den pikin e kari mi. Nanga dyendye den pikin e suku mi. Baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e suku mi. Nanga saka den pikin e kari mi. Nanga dyendye den pikin e suku mi. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e suku mi. Nanga saka den pikin e kari mi. Nanga dyendye den pikin e suku mi. Baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e suku mi. Nanga saka den pikin e kari mi. Nanga dyendye den pikin e suku mi. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e suku mi. Nanga saka den pikin e kari mi. Nanga dyendye den pikin e suku mi. Baka goro mi dede, pikin e kari mi. Nanga saka, nanga dyendye. Baka goro mi dede, pikin e kari mi. Nanga saka, nanga dyendye lo. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Nanga saka, nanga dyendye den pikin e suku mi. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Pikin e krei nowtu, den no si goro mama. Pikin e krei nowtu, den no si goro mama. Ma yu sa kon now so, pikin e seni kari yu, wi de nyan faro. Pikin e krei nowtu, den no si goro mama. Pikin e krei nowtu, den no si goro mama. Ma yu sa kon now so, pikin e seni kari yu, wi de nyan faro. Pikin e krei nowtu. Odi, odi, odi mensen, goeiedag, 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 goeiemorgen, goeiemiddag, iedereen waar u mag ook mogen bevinden. Mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu Tata, obia, obia, gado fu gado, konfo, konfo, kaba fu kaba, profe fu profe. Odi, odi, wi alamala fu de tide na sonde, als ik mag meten, 11 januari 2026. Ik ben met Gino Viant, obiaman Gino Viant, Kantasi obiaman, opo fu Para, Komiti Kawna, Komiti Heri Sranan Kondre. Mi e bari wan bigi odi tide na program Akomfo na wi sani. Mi o feliciteer ala sma san abi verjaardag de afgelopen dagen. En den wan san abi sikiwan na oso, en na at'oso, kon esi betre na yu lobiwan. En den wan san den lobiwan go na sabana, mi e kondre un alamala. En mi e bari ala sma na Sranan Kondre wan bigi, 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 bigi odi van hier uit van New Jersey. En alleen dyaso nodig op dit ogenblik. En mi e bari mi mma dape na Matsi Perodi, tapu kilometer 38. Matsi Perodi, Rode Villa, dape kilometer 38. Odi, odi vanuit Para. Dape tapu Para pasi, mensen. Den kari en wan tra, sabi den kiri, den kari en wan sortu, a pa de, den kari en wan sortu, dape na Para tu, ma dape wan tra nen dape tapu Para pasi, a kilometer 38. A pa heri tra sortu nen, mi go luku fa a nen dati nen baka. Ma mensen, groet iedereen daar zo in Para, vanaf Para kon miti te. Heri Para dape mi e bari ala sma odi, Bose, Overtoom, Osembo, Vier Kinderen, Bersaba dape. Ala den sma dape, anga dape, Lentutu dape, Witsanti dape. Ala den sma dape mi e bari un, san mi no kari kondre, san mi no kari, mi e bari un alamala wan bigi odi te mi opo to fu Para go doro tan ya fa weki dape, den famiri. Komo dape, Bekker, odi, odi. Bari den sma dape na Lelydorp, odi, odi. Dan wi e doro saka go tan Frederikshof, dape na Pontbuiten. Odi, odi, Van Kaloweg, Abraham Zegel, Livorno, Kwekles, Winti Wai, dape den sma dape a Winti Wai, odi, odi. Èn ala den sma dape na Rangu pasi dape, odi, odi, èn Abra Broki dape, èn in binnenstad Paramaribo, Veps. Odi, odi, mensen in Suriname. Èn ik groet iedereen in Frans-Guyana. Odi, odi, Mills, de dape no, na Fransei, Eitan dape no, de, odi, odi, Mills. Anga Rinaldo, anga ala den sma dape. Veroniki, ala sma dape mi e bari odi èn ik groet iedereen daar zo. Anga ala lespeki fasi. Èn mi e bari odi dyaso in Amerika, ala den sma dape. Tersa dape na in Miami, in heel Amerika, New Jersey. Odi, odi. Èn ik groet iedereen daar zo in Nederland. Tata kondre dape na Zwolle. Moeder en vader dape, odi, odi. Ala den sma dape in Rotterdam, Amsterdam, Groningen, Utrecht. Èn Arnhem, Jody Jones, odi, odi, èn Amelo dape, Karen, odi, odi. Respeki nanga sakafasi. Anga den sma dape in België, Orlando dape, Connie, ala sma dape, odi, odi, èn ik groet iedereen daar zo in Frankrijk, odi, odi, Margate. Respeki grani nanga sakafasi. Mensen, tide mi de in een goede stemming, een rustige stemming ook. Maar ik voel me heel goed en dati na a sani, winsi fa dyugudyugu de, winsi fa sani de. Yu mus meki yusrefi prisiri, èn dati na sani, èn yu bribi ini yusrefi. Èn waka yu pasi, èn lobi yusrefi, èn brasa yusrefi, èn bribi ini na Tata. Omdat zij de, dati na a pasi san wi leki libisma abi. Wi abi fu waka un eigi pasi, un no kan waka tra sma pasi. Èn un mus lobi yusrefi fosi un prakseri taki wan trawan mus kon lobi yu. Solanga yu no lobi yusrefi, sma no kon lobi yu. Lobi yusrefi, dan yu kan go lobi tra sma, dan sma kan kon lobi yu. Ma efu yu no lobi yusrefi, dati betekent yu no kan lobi, yu no kan taigi taki yu e lobi trawan, no. Yu mus lobi yusrefi èn bribi ini yusrefi, ini ala sani san yu e du, èn ala sani san yu wani du. Yu musu feti fu ala sani san, efu ala sani san yu wani du ini a grontapu disi, omdat zij de, brada sisa, a grontapu moi, a grontapu switi, èn ala sani na wi leki libisma mus meki san switi gi unsrefi, brada sisa. Dati na a heri sani. Wan sonten, sonten, fa mi sidon dyaso, mi no kan taki ala sani e go 100%. Of ik ben 100%. Nee. Èn mi no kan sidon dya dan mi kan taki, ala den konfo san de tapu a grontapu e bari na mi ede. Ala konfo nen san mi yere e bari tapu mi ede. Èn mi e plei fu den, of sonten, sonten mi e kisi den, wan sonten, sonten konfo no e bari tapu sma ede, sma e kisi konfo. Ma ya, fa mi sidon dyaso, mi abi wantu konfo, anga lespeki fa na Tata di a sende kon gi mi. Dan a peki so, dan mi e breiti san mi abi, èn dan san mi o taigi brada, un breiti san un abi, no abi bigi ai tapu no wan trawan, no suku noti san a no fu san yu no mus abi, èn libi ala sani na ini a na Tata, a no efu yu mus abi, yu sa abi, efu yu musu abi, yu sa abi, efu yu no musu abi, yu no sa abi. Fu taki so, brada sisa, luku, fa un de, un de na fa wi alamala. Omdat zij de, luku, sonten ini a libi, yu abi sari, yu abi lafu, Yu ferstan? Ma ya, sonten sonten yu abi sama san den no man lafu, bika sonten sonten a moro furu sari e waka kon na den, bikasi na so sonten den pasi de, of sonten sonten a so fa den wan san ben de bifo, di den ben de waka kon èn du san den sonten sonten no musu du. Èn dan a pisi dati now e kon waka kon tapu yu leki pikin, leki granpikin, dan yu e sidon nanga en. Luku, den wan san ben de bifo, san ben libi na ini tapu den pranasi. Èn sonten sowan fu unu nownu de e libi na ini den pranasi. Èn sonten sonten no wan sma e libi ini den pranasi. Luku, brada nanga sisa, den sma bifo, wi e taki son leisi, den no libi sabi gi unu na baka. A no ini pranasi wan, ma ini ala presi. Sonten wi e taki den no libi sabi, den go nanga den sabi. Dati de trutu, èn dati no de tru. Sonten den sma go nanga den sabi, omdat san ede, den sabi san den sama, den omu, den tante, den granmama, den granpapa nanga den papa ben abi, ben de sabi taki sonten sonten den sabi dati no ben tan baka. Yu ferstan? Fu leri, fu libi fu leri, dati trawan fu kon fu leri. Omdat san ede, brada nanga sisa, luku ini a dei tide, te wi e luku, dan wi e si wan lo sani, dati sonten wi e aksi unsrefi, na so den sma fu unu fu fosi ben libi na tapu den pranasi. Sonten sonten yu abi son famiri na ini pranasi no ben libi na fa. No ben libi na fa. A no trobi fa yu wani poti en of san yu wani poti en. Ma luku, wi na alamala na libisama. Èn mi e taki altijd, wi libisama, no trobi efu na yu omu, yu tante, yu sisa, yu mama, yu papa, yu brada, suma nen, of yu granpapa, yu granmama. Wi alamala na libisma, èn un sabi taki sonten sonten wi libisma kan kenki. Leki fa den blad na den bon e kenki son leisi. Èn te wi libisma e kenki, wi e kenki fu ogri, of wi e kenki fu bun. Ma moro furu wi e kenki fu ogri. Èn kenki fu ogri a kan pasa ini ala sortu fasi. A kan pasa ini wan dei, ini wan neti, èn ini wan ten. Èn dan, brada nanga sisa, den sma fu unu san ben de bifo bifo, toch, sowan fu den du furu sani san sonten sowan fu unu e si en taki. Èn daarom sonten sonten yu abi san famiri, te yu aksi den sonten sonten abra sani, abra pranasi, den no wani taki. Sanede den no wani taki? Bikasi a tyari syen. Èn den no wani opo owru tori, bikasi owru tori sonten sonten a hati bere. Sonten sonten a hati ede. Dan den sama ben kibri den sani disi gi wi san e kon baka, èn wi san de. Yu ferstan, brada nanga sisa? Daarom, son leisi a bun fu kibri sani, ma son leisi a no bun. Bika sonten yu abi sani fanowdu san mus yepi unu nownow de, sani san ben de bifo. Èn dido dido, den brada nanga sisa, den papa nanga den omu nanga den tanta nanga den mama nanga den granpapa, den no libi a baka gi unu fu taigi unu fa a sani ben de. Ma tapu pranasi, yu ben abi ala sortu sani ben psa ini pranasi. Dan sonten sonten a wan pisi, wan pikin pisi nomo ben sabi. Want yu ben abi den edeman, den kapten, den basya, den bigi, den obia, kon taki den obia, den obia sama. Yu ben abi wantu nomo, a no ben de furu. Wantu sabi, ini pranasi altijd yu abi obia sama. Yu kan de feifi, yu kan de siksi, yu kan de dri. Ma fu luku tide na a dei, dan wi abi furu obia sama. Kon mi taki, yu no abi furu obia, yu abi sama san e prei obia sama. Èn dan sonten sonten yu abi feti a e feti. Sonten feti a e feti na dungru, sonten feti a e feti na krin. Bika san ede, den sama san de now, san waka kon baka, den wan san ben de bifo, den no abi na denki, den no abi na, Kon un taki na lobi, na switi san den ben abi bifo. Yu ferstan? Èn na wan meki wan kofu. Bika si luku now, bifo ala, bifo independence, den obiaman ben meki wan kofu. Den ben meki wan kofu, te sani de, te sani de san den man fu du, te kon taki sani, kon taki konfo, wroko a fu du. Kon taki wan famiri kon, dan a abi taki san mus du. A sonten, sonten, dan san e pasa, kon taki yu abi feifi obiaman. Ma go na wan fu den obiaman. Go taki luku omu, of luku neef, of luku granpa, of p'pa luku. Dan san a p'pa e du? A p'pa e taki a bun. Mi o go taki nanga den trawan. Dan te mi kuutu nanga den trawan, dan mi o kari kon. Dan un alamala o kon sidon. Dan un taki a tori fu yu. Dan un o kuutu abra san e pasa nanga yu. Dan yu sa gi unu a tori baka. A san a ben waka. Ma tide no wan sma no du dati, omdat saide? Den sama fergiti na lobi. A lobi, a switi san de, san ben de. Ma yu sabi san na a problema tide, brada nanga sisa? San e pasa? Un alamala sabi en. Na senti. Na senti. Fosi a no ben de senti. Fosi a ben de, luku, te yu o kon, waka nanga nyan, bori nyan, te a dringi. Of yu go na disi, go na dati, te yu e meki a bori gi yu. Tapu a dei dati, un abi pikin nyan, un abi wan pikin dringi. Dan kon, dan un o kuutu na tori. A so yu e waka go. Dan sonten kande yu waka wantu, dan kande sonten, sonten. Yu sabi, a lobi, a switi ben de. A no ala pranasi. Ma ala, ma furu pranasi, a lobi, a switi ben de. Taki den sama ben de a san den hori nanga tru lobi. Yu ferstan? Mi no e taki ala pranasi ben de, son pranasi. Wan son pranasi buku, buku, buku problema ben de tu. Son pranasi, wan lo san psa, leki fa mi taki. Den man sroto, den no wani taki. San a dei tide yu abi pranasi san de nanga gaan fuka, san densrefi meki. Sonten, sonten a wan, sonten a tu, sonten a dri meki. Want yu sabi, yu kan abi wan bigi pranasi nanga omeni, kande 100 of 200 sma ini a pranasi. Kande 50. Ma yu abi feifi san e de, den e wroko bun. Feifi of tu san e tyari a pranasi a bruya. Èn den tu of den feifi san e tyari a pranasi bruya, e meki a pranasi kon fuka kan helemaal. Wan sonten, sonten, brada sisa. Yu abi son leisi, wi libisama, un lobi, lobi, lobi luku san trawan e du. San trawan abi. Fa trawan e libi. Anga en frow, anga en man, anga den pikin fu en. Dan yu abi wan of tu ini a pranasi san no man. Of sonten na, kon te sortu ini a strati. Yu abi wan of tu san no lobi a sani, of wan nomo kan no lobi a sani. Den go a sabana gi yu. Of den go a busi fu yu, gi yu ede, go du yu ogri. Luku tu, brada sisa. Tide wi e taki abra pranasi. Ma na ala den sani disi e mopo a pranasi. Sonten na tapu ini wan pasi yu e tan, tapu wan pranasi soso yu e tan. Kande feifi oso de tapu a pranasi. Wan libi, wan nomo ini a tapu a pranasi soso nomo abi takru ede. Èn dan, brada sisa, wi libisma a wan moeilijk sortu meti. Wan moeilijk sortu meti, omdat saide? Wi abi furu sani san wi e si, san wi e denki sonten un kan du, wi abi makti. Ma un sabi, wi libisma no abi makti. Yu e si furu libisma e waka lontu, e taki ala sortu sani. Sonten sowan fu den e prei bigi, e prei taki obia e bari na den tapu, e waka nanga omeni bun ini en anu. Ma na soso kori. Soso kori. Fu meki nomo, fu tyari wan nen, fu meki nomo sama frede gi en. Brada sisa, luku, efu wi e luku bun, toch, na tru libi, na tru waka, na tru fasi fa den sama na den pranasi, na ini ala sei ben du bifo. Te mi taki bifo, kande sama taki now un de wan tra ten. Konfo no e kenki, brada. Konfo no e kenki, a no trobi sortu ten yu de. A konfo e tan wan. Na wi libisama e kori unsrefi. Wi libisama e meki sani. A no konfo e meki sani. Na san libisama e meki e kori unu. Èn a sani dati e bruya unu. Èn a sani dati e meki wan bigi fasi son leisi. Wi e fergiti suma na unu. Ma nono. Konfo no abi dei, no abi neti, no abi yuru. Ini ala ten, ini ala momenti a de. Wi o luku ini pranasi efu wan siki bari o lati a neti. Efu a musu de mamanten, efu a mindri neti. Luku san den du. Efu na wan posu dan a fu tyari den go fu go wasi en, den go wasi en. A no trobi. Efu wan wiri den ben o piki, den go piki a wiri. Efu den no man feni a wiri, den teki wan tra sani, e taki ai teki wan tra wiri, taki ai, wi o meki a wiri disi meki a wroko. Want den sabi dati ben de. Èn den sabi dati de ete. Den no lasi. Den konfo, den obia, den yorka. Sowan den waka nanga libisama. Den posu de na libisama. Ma sowan ten Gado e posu na ini pe den de. Den kan de a lasi, den kan de a watra, den kan de a busi, den kan de a loktu, den kan de a sabana. Ma den de. Den sabi no lasi, no wan sabi no lasi. Sabi no e lasi. Sabi e tan. Konfo e tan, yorka e tan, yu mu sabi, brada sisa. Dan a trobi so pranasi yu go, so pasi yu e tan, so pasi so yu e tan. Efu sabi ben de tapu a dyari pe yu ben tan, pe yu granmama, yu granpapa ben tan, a sabi dape ete, a no gwe. Efu a gwe, dati wani taki den sama fuka a presi, dan konfo go go hanka na wan libisama. Ma ala ten o taigi den taki, ei, un sabi pe mi ben opo, pe mi opo. Yu sabi pe mi ben hanka. O tyari ala ten kon ini yu ede. Dan sonten, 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 sonten brada nanga sisa e taki, yongu, mi e dren abra mi ouderlijk huis. Mi e dren taki mi de ondro a oso. Mi e dren dati mi e si so san tapu a dyari. Mi e dren dati mi de ini a oso. Na bigi sama san e waka nanga yu. Of na bigi sama san de na bere fu yu. A e sori pe yu kmopo. A e sori pe a kmopo, pe a ben de. Pe ala sani bigin. Èn pe sonten so tan dape ete. Dape na eerste postu de. Èn a kan sori taki himba na a sonde tata. Mi kmopo dape na disi prasi, na disi pranasi, na bon disi, na ston disi, na watra dyaso. Na mi oso dyaso, a dape mi hanka. Na drai ston, pe de, un alamala sidon, a dape un de. Èn dan brada sisa, te yu abi boskopu, dan yu e si ala den sani disi. Sonten, sonten, yu o prakseri taki mi mus go dape. Ma sonten, sonten na fu go dape. No, no. Na sori a bigisma e sori. Ma sonten, sonten efu yu wani go, dan yu go. A moro switi te yu waka go. Omdat srefi brada nanga sisa, wi abi furu pe un gaansama, a no trobi efu na pranasi, a no trobi efu na wan prasi leki fa mi taki. Ma mi o taigi un wan sani brada sisa. Den wan san ben de a dido dido, daarom wi abi fu gi den grani. Winsi o fa, winsi o san den du. Winsi a ogri, winsi a bun. Wi abi furu du ogri, furu du bun. Wi abi fu teri den aksi na tata, meki na tata gi den pardon fu ala den sani san den du, san den musu du. Ma tide yu de, yu e snapu tide. Yu de san e suku yepi fu kmopo uit a fuka, uit a bruya san de. Di den wan san ben de bifo, bifo meki na fuka disi. Na yu leki wan san de now abi fu aksi na tata fu gi den pardon. Èn gi yusrefi pardon, bika yu sidon ini en. Ma wi mus memre wan sani taki, a bribi san yu mus abi ini yusrefi. Èn no yu taki, a no mi go suku, a no mi du, mi no ben de dape. A no trobi. Bikasi efu den ben go suku taki tide na dei dati yu Ma yu e libi tide, ala sani de moi switi, ala sani de bun, yu e waka, yu e du ala sani san yu wani du, èn ala sani san yu wani fu a grontapu, san libisma meki, san yu wani abi, yu abi. Dan yu no e kan taki mi no abi moi. Mi no abi noti van te maken. Want sonten sortu un no sabi taki na den wan san ben de bifo opo pasi, di den wan san e kon na baka, dati ala sani waka bun na a fasi. Ma dan toch yu abi trawan san e kon pori en. San wani moro. San wani moro san den. Den wan san ben de, den ben aksi moro, den ben aksi nomo lobi switi fasi ala koloku. Ma den wan san e kon na baka e go aksi fu du den omu ogri, fu du den neef ogri, fu du den mati fu den ogri. Of buurvrouw, of buurman. Want libisma e denki na ala ten taki a abi makti. Makti no de ini yu anu. Èn son leisi yu abi son konfo nanga son tyoka e manipuleer hebi. Èn dan son ten den manipuleer den, dan den prakseri ai, mi kan du. Ma na manipulasi. Èn na fu wan ten nomo. Bika ala sani sonten sonten abi momenti. Solanga na bigi sama san e meki du san yu wani du. Ma te a yuru fu en doro, te a kon werfi, dan un skoifi gi yu. Of sonten sonten e libi pe yu de. Dan brada nanga sisa, wi san de, san kon baka fu den wan san ben libi na pranasi nanga den pranasi-oso, nanga den oso san den afo afo fu un ben tan ini. Èn ini wan sani den ben du, un musu brasa. Wan mi o taigi un fu wan sani. Efu yu abi son pranasi san ben de, son wan fu den sma no e tan dape moro, son wan de, wan oso de of tu oso de. Ma un sabi wan sani. Den bigisma dape ete. Den bigisma dape. Èn un sabi wan sani tu, taki sonten sonten yu famiri, a de tan a dei tide. Famiri e taki, ai, den afo fu mi ben abi wan gudu. A gudu bere ini a pranasi. Of a gudu de ini a famiri. Ma den no sabi fa den kon feni en. Ma den du ala sortu sani fu suku a gudu. Ala sortu sani den suku. Ma brada nanga sisa, a gudu sonten sonten a de ini a famiri kaba. Te a de ini a buba, a hanka. Den konfo, den yorka, a dati na den gudu. Ma sonten sonten yu abi sonten sonten, yu abi wan of tu konfo san den famiri go teki. Èn sonten sonten den wan san kon baka e suku fu den. Ma den sabi sonten sonten a de na den pe a gudu e go. Sonten sonten a den wani taki a gudu waka kande, dan den grabu en hori. Èn dan yu abi son wan fu den, te den abi a gudu kaba, den no e prati. No. Ma un sabi wan sani, taki ini ala famiri yu abi son wan fu den ini a famiri san e tyari, musu tyari a famiri. Na leki fa yu abi ala famiri obiasama san mus yepi na a famiri pe yepi de fu yepi. Ma dan yu abi den trawan tu san no wani taki, kon taki, pardon, mensen, kon taki yu abi a famiri Robi. Èn yu abi a famiri, dan Robi abi kande feifi brada anga tu sisa. Toch? Ma dan Robi, en na ede, en na ede obiaman e koko. Ma di den tu den brada anga wan sisa kon na Robi fu aksi yepi. Sonten sonten Robi kon denki a tori taki, ei, efu mi poti den sma disi a bangi, dan sonten sonten san no go bun of san o go bun of betre no du, dan den o teki mi presi. Den kon moro populair. Ini a pisi dape toch, brada sisa, a wan dyarusu e waka kon dape. Èn dati e psa. Want yu e go na famiri sonten sonten fu suku yepi. Den drai van de ene tak naar de andere tak. Den kai kon so wan dei, dan te yu go, den no man yepi of san de, of den no de na oso. Of te yu go na den, den wasi fromu watra. Of te yu go na den, den taigi ala sortu nonsens. Èn dan brada sisa, mi o taigi wan sani dyaso. Ala tobi pe yu waka go, efu na pranasi of buiten pranasi, kon poti en so. Altijd taki nanga den bigi sama fu yu. Altijd taigi den taki un sori mi, èn un meki mi, Efu mi tan, efu mi go pe mi mus go, efu mi tan dape, un mus taigi mi. Ma efu mi mofo dape, un mus taigi mi tu. Èn iniwan sani san un si san no de leti, un waka kon bari. Yu no dati. Omdat san ede, sonten yu e waka nanga sama. Totaal fa mi taki e waka go de fa mi taki en. Dan yu abi wan gaan problema. Dati yu e prei. Dan yu e waka nanga gaan sama. Dan respeki ala sortu rotzooi. Ala sortu lei. Omdat san ede, sonten, no, yu kan go tapu, yu kan go tapu pranasi srefi. Te yu go pranasi, yu waka nanga den. Respeki, meki ala sortu fesi ta. Dan heri sani san yu wani go du. Kande heri go is doro nomo. Den taigi yu un wakti tapu Donald, of wakti tapu John. John e kon, dan yu mus waka gwe. Dape yu kan si taki, ei, den sma disi de nanga fromu, a pranasi, den sma ini a pranasi de nanga fromu. Èn yu abi furu pranasi san de, tanga dei tide, den sama ini den pranasi weri, den ede weri. Èn efu yu no tan pranasi bei tu, yu no kon boro dape, efu yu no tan pranasi, a moro problema yu e kisi. Moro problema. Den si yu den poite standards. Ma yu abi den tyari wan nen, dan yu omu, dan yu neef, dan yu tante. Ma den no wani yepi yu. Yu si a lo fu son sma toch. Na pranasi. Of kande sonten yu gebore na, kon taki, mi e kari en futu, ma no futu. Kon taki yu gebore na Paramaribo. Yu gebore na Paramaribo, of yu gebore na, ya, na Paramaribo, kon taki na Paramaribo. Yu no gebore na Para, yu no gebore na Sipaliwini, yu no gebore na Drietabbetje. Ma yu abi yu mama fu mopo dape, yu papa mopo dape. Ma na toch te yu go dape, sama no wani teki yu. Want yu gebore na Paramaribo. Dan yu aksi srefi, zeker sma e waka nanga mi. Omdat a mentaliteit, a denki, want dan sonten, ma a fowtu sonten a de Paramaribo sama so yu si de so. Omdat san ede so. Den sama Paramaribo. Ala sisa no sabi no, ma taigi wan sani. Ini a Bevo. A no langa ini a Bevo. Luku, libisama, a dati mi e taki altijd. Libisama sonten den e prakseri. Den abi makti. Libisama abi makti. A makti sidon ini den kownu, ini den yorka. Want den sama a foto sei sonten den abi wan. Te a no de so. Te den mopo a Paramaribo. Dan den go a Kolono, den go a Saramacca, dan den prei bigi, omdat den denki taki ze zijn meer, den moro bun dan den sma na Saramacca, Colonie, Para, of ini a Sipaliwini, Drietabbetje, den sma denki dati den moro bun. Dati na a mentaliteit san ben de, èn te now a de ete, a no kenki. Èn den sama san e tan a Fransi, te den kon a Suriname, dan den denki dati den mopo a Europa kon, dan den denki den man tan fasi. No, no. Wan libisama e tan wan libisama. A no taigi mi omeni moni yu abi. A no taigi mi omeni skoro yu abi. A no taigi mi omeni buku yu leisi. Want yu kan leisi omeni buku, ma toch mi kan poti wan sma san no leisi wan buku. A e du moro beter dan yu san e leisi omeni buku. Èn dati na den mentaliteit san ben de èn de te now ete. Den sma fu Paramaribo anga den sama fu den pranasi. Fu ini wan pranasi. Ma a sani disi toch, brada sisa, na wan sani san wi libisama teki abra fu den Europeaan, san den Europeaan poti ini un ede. Fu prati unu. Ma un sabi te dyugudyugu de. Te dyugudyugu de, dan vrede no de, neks no de. Dan den kan kon furu san yu abi. Èn kan si wan famiri taki te famiri kon wan fu kon yepi, fu kon du wan famiri konfo problema, yu abi wan of tu ini en e tyari bruya. Wan of tu of dri ini a bere e tyari bruya. San ede? Omdat den prakseri a moro bun dan den alamala. A go a skoro. Of sonten wan konfo, wan konfo bari ede tu pa drai. Den prakseri e kisi a konfo, a kisi ala sani fu a famiri en na bari. Èn brada sisa, mi o taigi wan sani disi. A sani disi de furu. Èn den brada nanga sisa fu unu. So dati konfo bari ede, den moro, den bun moro dan ala heri famiri. Wan konfo bari ede, den gevaarlijk. Ma den no sabi. So te konfo bari ede, so problema de. Den konfo bari fu tapu ede, problema de, bikasi no man controle a konfo. Ma a konfo no man bari tu pa drai kai ede. Yu e sabi, brada sisa. Èn na a sani dati de sonten sonten ini pranasi. Ma a sani disi sonten sonten ini son pranasi a no ben de. Want te konfo bari ede tapu wan sma ede, direct den e kari den obiasama ini a pranasi taki: Ei, wan konfo bari tapu ede, un no sabi san na konfo. Un kon luku san, suma dya, suma doro. Pe a konfo disi mopo. Un o sreka en. Ma tide na dei konfo bari na son sma ede, den frede, den no wani go a no wan presi. Den no wani du noti. Èn un si a difrenti fu pranasi. Te sani e pasa, den brada sisa den e hori. Ma sonten sonten a de sonten moeilijk tu ini pranasi, pe konfo bari ede, pe yu no man go na no wan sma. Bikasi den pusu yu gwe. Fusutan, brada sisa. Èn dati, brada sisa, un mus sabi taki wi leki libisama, leki konfo, leki yorka, ala ten den sani de. Èn efu yu musu go a pranasi, of yu musu go na famiri oso, te a de na a trobi. Du ala sortu fasi fu doro dape. Èn te yu doro, no meki den drai yu baka. Èn ma te yu e waka go, yu mus taki tu anga yusrefi te yu e go. Teki yu krabasi, towe watra, èn begi Nana Tata, èn begi den wan san ben de bifo bifo. Anga den pranasi fu mama sei, fu papa sei. Un tyari mi go a oso. Un tyari mi go a oso. Fu go bari odi gi den wan san de a sabana. Èn gi den ala den gaan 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 obia presi, den posu fu unu. Èn un kari mi te mi doro dape. Dan yu sa si srefi. Te a yuru doro te yu go a oso. A no trobi pe. Yu sa doro nomo. Bikasi brada, sisa, mi o taigi un tru. Taki sonten, sonten. Francis, kan yu kari mi, kori even. Odi, odi. Alo? Yei. Oh, a no de. Wan sani no de. Wan sani no de, bika dya mi si ala sani e go bun. Wan sani san eigenlijk. Oh, mi si dati. A mi go slow. A mi go. Oké, oké, oké. Oké, oké, a bun. Mi o luku san na san, san ben de een beetje ba, en na man losa op so maniri. Ma mi si mi internet de bun. Mi internet de vallen bun, ma mi no sabi sanede a mi vallen weg. Ma mi o luku san na a problem disi, dan mi o stop en dyaso. Dan mi o luku san e psa, ya. Oké, grani, lespeki fasi, ya. Oké, oké. Brada, sisa, mi kon si taki wan problem de nanga a verbinding, mi no sabi en a verbinding, ma te mi luku dyaso, mi si ala sani de bun. Èn mi sabi pe a fout de, efu a de tapu, pardon, efu a de na a program srefi san mi gebruik, of a de na a netwerk mi de bun, helemaal 100%, mi no si en vallen weg, mi no si noti, ma a kan de taki wan sani ini a program abi wan storing, ma dan mi o seti sani. Dan brada, sisa, mi o tapu fu tide, fu meki zeker taki mi kan tyentyi èn si sani na a storing. Want mi go luku èn mi go du ala sortu fasi fu meki ala sani waka bun, ma toch a no e go na fa.